Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Tapas Dhami. Mui ecche aro toma idu peyong balok din pore. Te more degor nuo nuo guri. Te dari sulo bek lamba oye ikkunu mor. Te senotte bekkunore juju, te aro jigun nuo nuo sadon, tara sidu hojoli subscribe goccho ekka, te aro jigun gocche agon tomare ektal hojpana. Te mui ecche ecchonge ole ecche je ami ama idu Borapansuryt ami je pani problem-an ekko face gorir, sette mui siyen toma idu hobatte ecchong. Hene gele polat ami ama Borapansury area-t jarani bere seyoi, te ama Pansuriyan edok, ama soragan hitte edok sugi jeye, sugi jar. Set ami se jaganot jenei hub mane ekdom arap no pangoi mui sot. Ami ekjone arap no peyoi, jedokkun jeyei. Sette mor toma idu iben do ecchong. Te mui hoyekkani video baneyong, photo tullong, sen degem. Amar soragano sebong, manuchchune hingiri gadon. Guys, ami ecche de ole ekka explore goriba forest area bo. Hintu hudu forest area? Idu forest area nei yo. Sette soragan sedok suguno. Indi goda side-ot jum hadon, jum happon, bor bor jum happon. Hi hobo? Ekke mane hi mama alternatives lage parang ei jumanitte. Engori jum hele ami ebej bajile 50. Se poredi do ama pani goda Borapansury togele pani no ebo ar. Sette toma idu ekkan hojoli. Jiddur pare ei hai hure bammo jum no hana. Jum hele jeredi hottot poribonge ami. Duk peyonge ami. Je mane toma possa bagonne duk pebakke. Te ikkunu judi engori babi so ikkunu ei soragan, dega de ekkan soragan. Soragan iyen pod oi jar, pod oi de direct. Iyen hono sora nei ar. Ekka guri mane iyom samar boye boyo soragan direct gayeb. Hudu jai de hobor no pei ami. Engori amar no obode, no bajibonge. Engori, jeredi jei bekkune osuk bisuk bajibongoi. Ei sette toma idu hojoli, ekkere mono sittottun hojoli. Hai hure patte jum no heyo. Hele goyo ekkan mane hi hom, ekkan jaga seju dole guri, ekkan adamottun durot guri. Ekkan mane hi hom, ama conserve gora poribo forest-an. Ei soran baja poribo. Ette bare do asoragan je obo, seyet mane hi hom ami ikkunu gaj lagonge, seyet ami gacchun habi di, goda jarani habi di. Sette ami bile en no hor, jum no heyo guri no hor, hintu ekkan area bene dole guri jum hoida tumi. Ekkere ei hodani sunno, patturu turu hojoli toma idu ekkere mono sittottun hojoli. Ju ju. Tolendi map-an dong, siyot ami jot jei siyot ranga ranga guri, te undi ole soragan goda sugeye amar ikko Borapansurygan. Hengori bajibong hijeni. Engori gorile, hudu pani agede, hudu pani hor agede. Enokke hai hure jaro iyot hono jei nei. Pani goda suge jeye de. Hon pani, hon pani tore ai, hon pani suge no jebo. Goda judi sora hai paro gacchun, bacchun habi donne oi, hon pani, hon sora. Bor bor river udo seni uri suge jebo. Amar nature-ane, environment-ane hi de? Amare gom haddo, gom pani, carbon dioxide, health-otte gom, mental-otte gom. Senotte ami judi no ragedi oi, gome gurinei no sedi oi, gome gurinei bondo no guridi oi, ami bekkun dugot poribongoi. Senotte mor aro bar bar iyot suno idu hojoli, en hamakkai guri amar step lona usit. Iben ami goribong guri, ei haman lobong guri, bana iyot suniyo noi, ami hoi no paribong. NGO, village council members, political leaders, amar jidukkun agon, bekkune ade hodale loinei, doromoro ugure loinei amar ei jugo hamakkai guri lo puribo, lona usit. Iyen toma idu mor personal opinion share gorongor. Te tumiyo goccho, mo comment section-ot jeinei jar jar opinion age, sen tumi leginei, hoinei, mot comment guri pariba. Seyet ami ek loge ham guri paribong. Mui iyen toma idu aja ragang.